Tsis xav pom peb li mas txiv ntawd. Hais li ko rau ntag. Vam Tub ces Vam Tub tsis xav pom peb li, Vam Tub los Vam Tub mas khiav nkaum khiav nkaum peb mas. No yog Vam Tub tus muam niam Khab. Kuv yog niam Khab os, kuv yog Vam Tub tus muam. Koj tus yau kiag Vam Tub los? Tsis yog, kuv yog tus yau puag tom qab. Ces muaj ib tug dab laug yau kuv thiab. Nag hmo pais lov ntsuag los hnub no peb tab tom tsuav ntsuag ua ntsuag qaub, peb lov ntsuag xyoob tuam twm. Hlob nyob ntawm no thiab, hlob Nom Tsa. Coj pais rau nyab thiab Vam Tub lawv saib. Tab tom tsuav niam Khab cov ntsuag lawm. Koj twb tsis muab nyiaj los peb dai lawv tej tu tsheb tuaj xwb os koj txiv lub naj. Koj paub li ntawd. Tus uas mus ntawd hauv yog nyab, kuv tus nyab, koj tus nyab los? Tsis tau thaij tiam sis tiav thiab.